Dijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sampai hadis yang ke-70. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul inna thalathatan min bani Israil abrasa wa aqra'a wa a'ma aradallahu an yabtaliyahum fab'atha ilaihim malakan. Dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Hurairah ini namanya siapa ya? Siapa nama Abu Hurairah? Abdurrahman bin Sakhar, perawi hadis yang paling banyak. Padahal bertamu lawan Rasulullah sekitar 3 tahun aja. Ya lah, Sayyidina Abu Hurairah nih masuk Islam imbah perang Khandaq. Perang Khandaq imbah perang Mu'tah rasanya. Pokoknya Sayyidina Abu Hurairah nih berlawan lawan Rasulullah, bersahabat dengan Rasulullah hanya kada tapi lawas kurang lebih 3 tahunan aja. 3 tahun ya. Tapi Sayyidina Abu Hurairah ini ittifaq para ulama, beliau adalah orang yang paling banyak meriwayatkan hadis Rasulullah, lebih daripada 5.000 hadis. Satu-satunya sahabat yang sangat luar biasa. Abu Hurairah ini ketika beliau masuk ke dalam agama Islam sudah ada tahu lagi selain dari Rasulullah. Kemana Rasulullah umpati terus. Bila Rasulullah makan, Abu Hurairah makan. Bila Rasulullah ada makan, Sayyidina Abu Hurairah ada makan. Beliau adalah ketua Ahlus Suffah yang berdiam di pinggiran masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Hurairah ini orang yang sangat luar biasa. Dan kita beradaan dengan berkat beliau, kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Jadi ujar Sayyidina Abu Hurairah, pernah Rasulullah itu menceritakan sebuah cerita. Napa cerita Rasulullah? Inna thalathatan min bani Israil. Ujar Nabi kita bahari ada 3 orang dari kalangan bubuhan Banu Israil. Buat Israel bahari lah Israel namanya ya Israel. Jadi bubuhan Banu Israil bahari itu abrasa wa aqra'a wa a'ma. Orangnya ada kena penyakit kulit. Nah, apa ya namanya yang kulit yang berbulu putih-putih di awak tuh, kusta leh. Nah, penyakit kusta. Ada seikung karena penyakit kusta. Seikungnya karena penyakit akra. Akra ini gak ada berebut. Sulah cuma sampai ke belakang ada berebut sama sekali. Wa a'ma dan buta. Jadi ada 3 dari kalangan bubuhan Bani Israil nang karena penyakit kusta, karena penyakit kada berebut, dan karena penyakit kada melihat. Aradallahu an yabtaliyahum. Allah ingin menguji mereka. Ini orang nang karena musibah tetap diuji. Ya, apa lagi kita nasihatnya? Ini orang nang karena musibah, orang nang diuji oleh Allah Ta'ala kada melihat, kada berebut, lawan kulit neng pina putih-putih karena penyakit kusta. Allah ingin menguji mereka. Dengan apa ujiannya? Faba'athallahu ilaihim malakan. Allah mengutus kepada mereka seorang malaikat. Di zaman bahari itu malaikat bisa menjelma seperti manusia. Nah, pada zaman bahari itu. Nah, kemudian malaikat tadi fa'atal abrasa. Maka malaikat nang Allah utus tadi mendatangi kepada nang pertama orang nang ana penyakit kusta. Faqala, berkata malaikat tadi, ayu syai'in ahabbu ilaika. Suatu perkara apa yang paling engkau cintai? Naon apa nang paling kamu hendaki? Qala, berkata ujar nang kana penyakit kusta tadi, launun hasan wa jildun hasan. Ulun nang ulah handaki kada sugi, nang ulah handaki bukan macam-macam, yang ulah handaki sebutin aja. Napa? Kulit bagus, warna kulit bagus. Artinya sini hendak normal.
Nah, kita nang Allah beri sehat nih kadang ada meminta supaya sehat, ada bila gering ini minta supaya sehat. Nah itu biasanya sudah kayak itu. Jadi orang nang karena banyak kusta tadi Allah tawari lewat malaikat hendak nampak. Nah, ujar yang karena kusta tadi ulun hendak kulit nang bersih dan bagus. Nah, kemudian permintaan yang ketiga, wa yadhabu 'anil alladhi qad qadira linnas, dan penyakit nang ulun dijauhi oleh manusia itu dijauhkan oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Karena dari nang namanya kusta itu termasuk penyakit nang orang kada katujuan sawakan bebelang-belang, jadi putih di sini, di muka putih berada. Jadi orang mau kada mau, ya sebagian orang tuh menjauh pada sedih. Ulunnya sidin nah, wahai nang mana koneh nih, minta nampak, supaya kawalah penyakit ini hilang, ampih ulun dijauhi orang dia sidin. Famasahahu, kemudian disapu oleh malaikat tadi, disapu. Faidahaba anhu qadaruhu wa uqiya launan hasan. Kemudian ketika disapu langsung hilang penyakit kustanya tadi, langsung hilang dan orang ampih menjauh daripadanya. Qala, berkata malaikat tadi pula, fa ayyul mali ahabbu ilaika, harta napa nang paling ikam sukai? Harta apa napa? Tadi kan napa naik kemanjaki supaya ampih penyakit, ampih orang berjauh pada seorang. Nang kedua pertanyaannya, harta napa nang paling ikam sukai? Qala, berkata laki-laki tadi, al-ibil. Napa ibil yuk? Kamel. Kamel itu napa bahasanya unta kan? Minta unta. Pauqiya naqata asyara. Nah, diberi naqata asyara. Diberilah unta yang sedang dalam keadaan hamil. Faqala, berkata si malaikat menjelmaan manusia tadi, barakallahu laka fiha, semoga Allah memberkahi engkau. Kemudian malaikat tadi datang pulang kepada nang kedua. Siapa nang kedua? Orang nang kana penyakit kada berebut tadi. Ditanya pula, apa yang engkau hendaki wahai fulan bin fulan? Ujar lelaki nang ada berebut tadi, sya'run hasan. Nah, rambut nang bagus sehingga aku dihilangkan, sehingga orang ada lagi menjauh daripada aku. Ini kan rambut kada berebut itu dasar bujur kada berebut. Kalau ini kan ada orang ini nang beli star tuh. Jadi kan kayak berebut jadinya. Kemudian ini ada pula nama nyambung rambut tuh. Nah, kalau dalam hukum fikih Nabi itu ternyata di zaman Nabi itu mungkin orang kada pikir ada alat menyambung rambut. Mungkin orang di zaman Nabi sahabat itu kada pikir kayak apa caranya menyambung rambut. Ternyata itu la'anallahu, kata Rasulullah, ada hadisnya, Allah melaknat kepada laki-laki yang menyerupai perempuan, perempuan yang menyerupai laki-laki. Kemudian hadis itu ujar Nabi kita, termasuk Allah melaknat kepada orang yang menyambung rambut. Nah, Allah melaknat kepada orang yang menyambung rambut. Nah, kemudian pula diharamkan pula dalam hukum fikih kita nang besamir dengan samir hirang. Misalnya apalah kan mau teh dah nih supaya terlihat anung nih, lalu besamir hirang. Nah itu termasuk dalam hukum fikih, itu kada boleh. Kata para ulama dalam hukum fikih busyrul karim, boleh orang besamir hirang bagi nang sudah hibak lawan uban di kepalanya, boleh besamir hirang. Itu apabila dalam keadaan perang. Jadi zaman Rasulullah itu sahabat-sahabat Nabi ketika mereka nang hibak sudah huban di kepala, jenggot sudah hibak lawan huban pemutih, itu buahnya izin lawan Rasulullah anak besamir hirang. Ya Rasulullah silahkan. Ya Rasulullah, al-harbu makidah, peperang itu adalah tipu daya, tipuan, jadi gak ada jadi masalah. Tapi kalau kita besamir hirang itu kada boleh. Nah, kalau lagian kan kada boleh besamir hirang.
Kemudian samir itu menghadap ke samir juga boleh, samir nang abang misalnya, dengan catatan samir tersebut ada mengandung unsur nang menegah sampainya banyu ke kepala kita, ke rambut kita. Ada sebagian samir itu bila mandi wajib rambut tuh kada basah, rambut di dalam tuh kada basah, kemudian ada cairan capnya atau kada boleh. Tapi kalau kita ada samir nang samir pacar, ya deh, pacar nang orang datang berhaji itu bagus. Al Habib Umar itu kan jago sidin disamiri, nah jago samir rupang lagi jago sidin. Samirnya samir lain, samir kan samir pacar. Itu bagus sunnah kan, karena itu dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian terus penjelasan kita keterangan nang di dalam hadis ini, malaikat nang pertama datang pulang kepada orang nang kedua dari kalangan Bani Israel nang kada berebut tadi. Kita mau nipa iki apa? Ujian nang kada berebut tadi urang anak berebut sehingga api dijauhi urang. Iya kada nyamannya oleh kada berebut deh. Mau pihak terus jalannya ada berebut misalnya. Kemudian ditanya ujar malaikat, wahai fulan bin fulan, binatang apa atau harta apa nang paling engkau cintai? Ujar lagi-lagi tadi al-baqaru, sapi, minta sapi. Kemudian diberi kepada orang tadi sapi nang dalam keadaan hamil. Nah, kemudian didoakan semoga Allah memberkahi hartamu. Ujar malaikat yang tadi kan. Kemudian kan ada 3 tadi deh. Nah, nang ketiga siapa yuk? Nang ketiga ini orang nang bijak, nang kada melihat dari kalangan bubuhan Bani Israel. Nah, datang malaikat kepada orang nang bijak. Ujar malaikat, wahai orang nang bijak, apa yang kau ingini? Ujar nang bijak tadi, yang ulun ingini agar Allah mengembalikan mataku, agar Allah mengembalikan penglihatanku. Kemudian disapu oleh malaikat tadi. Nih matanya disapu, ternyata subhanallah sehingga ini dapat melihat. Nah, abasarahu ini dapat melihat. Ditanya, wahai fulan bin fulan, fa ayyul mali ahabbu ilaika? Harta apa yang paling engkau cintai? Qala, berkata si laki-laki yang ketiga tadi, al-ghanam, yaitu kambing. Nah, kambing. Fa'utiya syatan walidan, kemudian diberilah kambing nang dalam keadaan betianan. Lalu ujar Rasulullah, fa'antaja hadhihi wa wallada hadha, fakana lihada wadin minal ibil wa lihada wadin minal baqar wa lihada wadin minal ghanam. Jadi nang 3 dari kalangan buhan Bani Israel tadi nang diberi unta sugih benar luar biasa. Hibak lembah tolong unta yang punya aja. Yang lembah itu gunung itu kan antara 2 buah gunung itu namanya lembah. Jadi nang pertama orang nang penyakit kusta tadi begeduhan unta hibak, jadi sugih nang pertama luar biasa banyak biasa harta. Kemudian nang kedua yaitu orang nang berpenyakit kada berebut tadi, mana rambutnya bagus pula orangnya harap. Kemudian harta pula yaitu diberikan sapi lah, hibak sapi, sahabat sapu lembahnya ampunnya berada. Subhanallah. Kemudian nang buta tadi sama berada, nang buta tadi kawa melihat, ternyata juga jadi orang sugih nang luar biasa. Nah di sini Allah mau uji lewat 3 orang tadi. Bujurkah lulus ke ujiannya kadang. Nah, thumma innahu, kemudian malaikat tadi atal abrasa fi suratihi wa hayatihi. Nah, si malaikat tadi datang kepada orang yang pertama. Siapa yang pertama ya? Nang kusta tadi kemudian kusta tadi kan dalam keadaan nang mana nang beberapa tahun yang lalu datang bajunya itu keadaan kayak itu juga. Faqala, berkata malaikat tadi menjelma seorang laki-laki dalam keadaan model miskin. Nah, ujarnya rajulun miskinun qad inqata'at bi al-hibalu fi safari. Ujar malaikat tadi menjelma menjadi orang yang miskin. Aku nih di sini orang yang miskin nang kada berisi napa-napa dalam keadaan musafir.
fala balagha al-yawm illa billah thumma bika. Tidak ada yang dapat menyampaikan aku kecuali kamu aja lagi. Artinya minta awakah ika memberi aku unta nang banyak tadi. Nah, as'aluka billadhi a'taka al-lawn al-hasan wal jid al-hasan wal mal ba'iran ataballu bihi bi safari. Ujar malaikat tadi, aku minta lawan ikamna Allah yang memberi ikam kulit nang bagus. Kan anu nih, kan mustaq tadi kulit nang bagus. Kemudian warna kulit nang bagus dan harta nang banyak, yaitu begitu unta. Nah, minta bang aku nih hendak nih supaya aku sampai ke tempat tujuanku. Aku kan tidak bisa apa-apa ikam nang kau nyampaikan aku nih. Maka dengan sombongnya ia berkata, al-huququ katsiratun. Hak tu banyak benar, banyak orang minta-minta wan aku deh. Aku nih banyak diintai orang macam-macam sudah. Nah, padahal kan yang laki-laki tadi ini nang maulah seorang sugi. Nah, kalau ujar bahasa pepatah Indonesianya, kacang kulit kacang lupa pada kulitnya. Pas waratan sakit diminta-minta orang kan, pas waratan sudah sugi tidak ada yang bikin orang di bawah. Nah kan, faqala berkata si malaikat tadi jelmaan nang manusia, ka'anni a'rifuka, seakan-akan aku kan lawan kene. Alam takun abrasa yaqdarukan nas faqiran fa'ataka Allah. Ujar malaikat tadi, aku kan lawan kene. Bukankah engkau ini adalah orang nang fakir? Ikam ini adalah orang nang kena penyakit kusta. Manusia menjauh pada ikam dahulu kalanya. Karena ikam sombong nang ini. Ujar malaikat tadi ini, faqala, ternyata lagi-lagi ini ucap pula, innama waristu hadzal mal kabiran an kabirin. Aku nih jadinya orang sugih, kawitanku sugih, kaiku sugih, kada merasa lagi seorang bahri dalam keadaan sakit. Nah, faqala, ujar malaikat, in kunta kadiban fasayyarakallahu ila ma kunta. Jika engkau berdusta, maka Allah mengembalikan keadaanmu seperti semula. Ternyata subhanallah, di saat itu harta nang banyak, unta nang hebat, antara dua lembah tadi habis makian berada. Dan kulit nang bagus nang bungas tadi orang ketujuan, di saat itu juga langsung berubah menjadi asal nang kayak bahari, penyakit kusta bahari. Subhanallah. Nah di sini ujian itu kan diantaranya, makanya kata para ulama lebih sulit syukur lah sugih nang syukur daripada fakir nang sabar. Kenapa? Karena Allah Ta'ala dalam Al-Quran itu mengatakan wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sedikit sekali hamba-hambaku itu bersyukur. Kita ketika di bawah nyaman aja umur segih aja langgar nih aku berarti merenovasinya kayak bah Haji Jai dalam bulan tadi nih Haji Jai kan ketika kita sakit nih, ketika kita sakit nyaman aja ucap ya lah kayak ketika kita dalam keadaan suki nah tuh ngalih itu benar ya sedih aku mana musuhin langgar nih aku merenovasi berarti kada perlu kita minta sumbangan kasih A, C, B, C, C. Tapi ketika kita dalam keadaan suki, nah benar-benar. Karena harta itu ya Rasulullah, semakin banyak kita miliki, semakin banyak kita ini merasa memiliki. Makanya dalam hadis lain, ujar Nabi kita, andai kata manusia itu berisi gunung emas itu berapa kilo, berapa ton kira-kira? Nah, 1 kilo aja emas, berat 2 miliar. 1 kilo aja kayak bangun kayak negara kita ini emas, nah kayak gunung tuh emas. Ujar Rasulullah, la tamanna an yakuna lahu wadiyan. Inya tadi hendak 2 buah berisi gunung emas. Diberi Allah Ta'ala 2 buah gunung emas, hendak 3. Ujar Rasulullah, inya kada bakalan inya merasa cukup kecuali nantinya roh keluar pada jasadnya. Itu hanya merasa cukup, tahu sudah hakikat dunia. Nah itu mudahan kita nih kan nang kita keadaan kayak ini berataan sugih berataan jadi orang nang sugih nang syukur Nabi Muhammad
Habib Muhammad Mungkar kan sidin cak benar di sidin kita nih mudahan jadi orang sugih nang syukur aja sidin. Mun sugih cuma kada menyukur aja sidin, bakhil dan lain-lain apa aja sidin. Mau malah bahisa orang lain di akhirat. Nah, itu kan Habib Muhammad al-Lahidulus kan Mungkar nih. Kemudian malaikat tadi datang pula lawan angka 2. Siapa angka 2 ya? Orang nang kada berebut tadi nih. Nah, datang ada orang kada berebut. Nah, kemudian dia berkata, wahai saudagar kaya nang banyak berisi sapi. Aku ini nah dalam keadaan kada berisi duit supaya sampai ke kampung halamanku. Aku ini musafir nang kehilangan duit, kada ada berisi duit lagi. Awalah membantu aku sedikit. Ujar nang apa tadi nang kedua nang kada berebut tadi. Wah, udah kau bantu orang, aku ini banyak juga bisa tanggungan, aku ini gini kan, kayak teman-temannya dah. Nah, kemudian ujar nang malaikat tadi, akan aku ini mah ikan lawan ikam nih, bukankah ikam nih adalah orang nang bari kada berebut, ikam nih adalah orang nang sakit fakir, ikam nih adalah orang nang kada berisi napa-napa. Ujar malaikat tadi. Ujarnya sama jauh yang di atas. Oh ada ini behri mulai behri sudah suki. Harta nang banyak ini harta warisan abahku. Aku ini suki behri dan ini nampun lain. Aku behri itu sebuah fakir. Ujarnya saking kada-kadanya memberi lawan si orang tadi. Kemudian ujar malaikat, in kunta kadiban fasayyarakallahu ila ma kunta. Jika engkau berdusta, Allah mengembalikan keadaanmu. Ternyata ujar para ulama di hadis ini, di saat itu juga Allah mengembalikan keadaan asalnya. Apa sapi nang hipak sagunung atau satu lembah tadi di hari itu juga mati yang berada. Tuhan itu satu bertanya, maulah hamba itu sugih jadi pakir satu saat benar. Ada kalau Ratu Amas kan nang di media sosial tuh sugih benar luar biasa. Omsetnya seharinya ratusan juta bahkan sampai miliaran. Sugih benar. Satu mantra Tuhan memberikan langsung habis daratan. Rumah-rumah disita orang dan lain-lainnya. Nah itu kan. Kemudian malaikat tadi datang kepada manusia yang ketiga. Nah, wa'atal a'ma datang kepada si nang buta nang kada melihat. Faqala berkata malaikat tadi sama dengan perkataan yang di atas. Wahai orang nang saudagar kaya nang banyak berisi kambing, aku ini adalah seorang laki-laki nang kehabisan ongkos dalam perjalanan. Akulah ikam hendak membantu akulah. Aku ujarnya minta dengan kemuliaan zat Allah yang mengembalikan penglihatanmu yang dulunya engkau adalah orang nang buta. Kaulah menyampaikan aku ke tujuanku. Ujar orang nang kada melihat nang Bani Israil nang nomor 3 tadi, qad kuntu a'ma faradallahu alayya basari. Aku ini bahari adalah orang nang buta. Allah kembalikan penglihatanku. Fakhudh ma syi'ta wa da' ma syi'ta. Ujar nang ketiga tadi, wahai laki-laki, ambillah kambingku ini sampai ke mana? Sampai ke mana ambillah, aku berikan nomor kamu. Nah ini kan nang sugih nang luar biasa itu nah. Nang sugih luar biasa. Nah, fa wallahi ujarnya demi Allah, ma ajhaduka al-yawm bi syai'in akhadtahu lillahi ta'ala. Demi Allah aku tidak sedikit pun merasa berat dengan apa yang kau ambil karena Allah Ta'ala. Hartaku nang banyak ini asalnya aku ada juga berisi. Ambil sampai ke mana. Demi Allah ujarnya aku ada sedikit pun berat memberikannya. Nah, faqala berkata malaikat tadi, amsik malaka, tahanlah hartamu. Nah, fa innama ubtilitum, hanya saja kalian ini diuji, ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Faqad rudiya 'anka wa suqita 'ala sahibaika. Engkau mendapat keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala, sedangkan dua kawanmu, orang nang kana kusta dan orang nang kada berebut,
itu mendapat kemurkaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah inilah kata para ulama, harta yang kita bawa kesan menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Nah, mudah-mudahan kan apa yang kita isi dan kita menggunakan harta kita tuh kada harus banyak, sesuai dengan kemampuan kita. Ya paling ada misalnya ada sedikit kembali di hati yang sana, di hati kemanakan, di hati orang yang ada di sekitar kita. Bila ada mungkin ada yang sakit. Ya kalau mungkin beberapa bulan yang lalu kan ada ulun dapat ceritakan, tapi guru wajar hampir seminggu bilang parak sabulan dah makan di rumah, makan nasi pakai banyu teh. Ya mun teh sini kurangnya. Pilihan pila sugi, pilihan pila nyaman. Cuma guru kami tidak berisi napa-napa. Tapi subhanallah ujarnya tadi ini orang pada kita diampun dari sini. Cuma jadinya abah ulun itu manukan ulun jangan sampai keadaan kita seperti ini diketahui orang lain. Jadinya sampai mengalami waktunya kada berduit habis tahu. Nah, subhanallah wah ini berkat sabar Allah Ta'ala beri kekayaan yang sangat luar biasa. Nah, jadi nang kita ambil pelajaran dari hadis ini, nang yang sakit tuh Allah Ta'ala beri ujian, apalagi nang sehat. Jadi nang tujuan kita mudah-mudahan apapun nang Allah Ta'ala beri ujian lawan kita, mudah-mudahan Allah Ta'ala beri keringanan lawan kita sehingga kita dapat lolos menjadi ujian tersebut, sehingga harta-harta kita ini menjadi harta yang jadi amal jariah bagi kita ketika meninggal dunia. Kata para ulama dalam kitab Penawar bagi Hati, Syekh Abdul Qadir Al-Mankibi mengatakan, ujar sidin kita ini banyak misalnya berisi harta. Ketika kita meninggal dunia, itu semua harta kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan kata Allah Subhanahu, bahkan kata Rasulullah, inna maluka halaluha hisab wa haramuha adab. Harta yang kita miliki, yang halalnya itu akan dipertanggungjawabkan, dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan yang haramnya akan menjadi penyebab kita disiksa di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada malam hari ini menjadi ilmu dan bermanfaat. Mudah-mudahan segala ujian yang Allah berikan lawan kita menjadi pengangkat dosa-dosa kita, menjadi pengangkat derajat kita, martabat kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat badan, dan kita pada dan pula segala pahala yang kita peroleh pada malam hari ini kita niatkan kepada orang-orang yang telah meninggal dunia dari keluarga kita, guru-guru kita, khususnya kepada sahibul haul yaitu Al-Habib Muhammad Al-Habib Abu Bakar Gresik dan Habib Muhammad Lawang. Masuk pondok pesantren Lawang yang mana aulannya tepat pada hari ini. Pesantren Lawang itu kata para ulama pesantren pertama yang didirikan para habaib yang ada di Jawa. Itu banyak, hampir semua para ulama-ulama yang ada di Kalimantan ini ada rentetan syaratnya kepada pesantren Lawang. Di antaranya guru-guru Darussalam. Guru-guru Darussalam itu hampir bilang berada menjadi ada ikatan sansawan para habaib di Lawang sekolah di Darul Nasyid. Itu di antaranya guru Hasanuddin, guru Nasih. Yang sana guru Hasan ada guru Nasih namanya. Nah, jadi pun juga sekolah di Lawang dan guru-guru lainnya banyak. Hubungan tuan guru yang ada di Martapura itu sekolah ke Lawang. Siapa nama ngasuh Lawangnya? Al-Habib Muhammad. Al-Habib Muhammad Mahmud. Habib Muhammad bin siapa? Bin Husain. Pak Haul kabar berapa aja? Tahun ke 24 ya lah. Kabar berapa? Ini diginan. Hari ini. Habib itu meninggalnya awas bang sudah menjadi aturan yang ada pada tahun berapa. Itu luar biasa. Wali nang beliau adalah ulun Sondo Lawang kan banyak ada anu Al-Habib Muhammad termasuk para pejuang Balari, juang melawan bubuhan Belanda. Nah, termasuk beliau itu orang yang gigih dalam memperjuangkan kedaulatan Indonesia. Nah, jadi kita hauli, kita kirimi Fatihah, kita kirimi. Amin. Kemudian juga kita hadiahkan pahala yang kita peroleh pada malam hari ini kepada orang-orang yang istiqamah hadir bersama kita, khususnya Haji Darmawan, Haji Mahdian, Paman Imis, Paman Sudarmono, Paman Haji Yusnan, kemudian Haji
Meninges sudah mono siapa lagi? Sugian. Haji Sugianor deh. Sugian. Sahibi dan orang-orang hadir bersama kita, jiran tetangga kita, mudah-mudahan mereka setiap malam Senin ada curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. بلا تقدم بالمصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم من الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على رضا أشرفنا فتب علينا توبة تغسل بكل حوبة واستر لنا العورات وآمين الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سود صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد صحبه والحمد لله بالبوتنا يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب العالمين.